tam sim no kuv tuaj txog na, nkawd lub tsev yog lub ntawm no na, es kuv yuav pais ntawm no pais rau hauv na. Ok, ces kuv coj peb sawv daws pais qhov no rau hauv. Nyob zoo yawg. Noj qab nyob zoo. Hnub no puas muaj neeg? Tsis muaj thiab. Tsis muaj thiab los? Koj kuj nyiam tu qaib kawg thiab los? Nej mas twb keej kawg. Yus tsis pom kev los yeej tseem xav maj tu tus qaib no, kuv yeej hais tias kuv qhuas neb ob tug hluas neb keej kawg. Rov qab tuaj ntsib nkawd ob tug hluas. Tob peb hnub no neb puas busy thiab puas, neeg puas tuaj coob thiab na? Peb sib cog saib kuj nqa qaib los tu khov kho hauv tsev no thiab. Tsis niaj hnub ua wb txoj hauj lwm qub no. Nyob ua neeg tuaj ces muaj neeg tuaj ces ho zuaj, tsis muaj ces niaj hnub nyob li no. Ok, kuv ntev lawm kuv tsis tau tuaj nrog neb tham lawm thiab. Neb ob tug me nyuam neb kuj khwv khwv noj khwv haus ces sawv daws los yeej khwv khwv kawg li. No kuv ho xav nug neb ib lo lus hais tias neb txoj dej txoj num ces yog los zuaj neeg es kom tau zaub tau mov noj los tau kev dej siab dej ntsws los ntawm cov tij neej tsa sawv daws. Yog lub caij nyoog uas ho tsis muaj ib tug tib neeg tuaj ne, neb ho ua li cas nrhiav lub tswv yim li cas thiaj los pab tau them nuj nqis ua yuav zaub yuav mov thiab? Wb ces thiaj li uas koj pom no wb zuaj no ces tiag tiag ces ntawm wb nyob no ces nws ho tsis yog hauv nroog thiab yom, nws ho yog tom ntug nroog me ntsis lawm ces ua li hnub muaj ces kuj muaj ua li hais yus twb tsis khoom noj mov los yog zuaj. Ok. Ces ua li hais hnub muaj ces kuj laib zuaj, ho hnub tsis muaj ces kuj nyob li tam sim no neb pom no. Ces ua li hais tej hnub muaj ces kuj zoo li xub i los yog zaum i koj tib tuaj thawj lwm ntawd, ho tej hnub tsis muaj ces zoo li no ces ua li hais txog qhov noj qhov haus ces yeej yog tias khwv sawv ntxov noj tsaus ntuj ib yam Nplog hais xwb. Yeej qhaj khawm tej lub hli, muab xav tias tej lub hli yog tias piv txwv hais tias nim no tsis muaj neeg tuaj rau neb zuaj ces tej lub hli no ces pais hais tias yus txoj kev nrhiav noj nrhiav haus yeej tsawg qhaj khawm lawm no yog. Yog mas ces ua li hais tej lub hli ces ua li kuv nyob no ces yus kuj tsis laib, yog kuv lub tsev ces kuv kuj tsis laib them nqi xauj, tab sis mas yus yeej laib them nqi fais ces nyias sov sov thiab ces yus kuj tso fais no ib lub hlis no kuj poob li ib lab, lab tawm tej ntawd thiab. Ces ua li hais tej lub hli ces tsis muaj qhua ces kuj qhaj li ib ob hlis ntawd yus mam them tau nqi fais rau lawv los kuj muaj thiab. Yog ces neb ob leeg nyob no ces hauv nej lub tsev no muaj tag nrho yog pes tsawg leej? Lub tsev no muaj tag nrho yog yim leej. Nej yim leej ces, yim leej no ces pes tias neb los mus nrhiav noj nrhiav haus rau sawv daws tag nrho no mas yog? Kuj yog ib qho uas siv zog kawg na yog ntawm neb na yog. Kuv li ces kuv khwv rau tsib leeg, luag kuv thiab ces yog tsib leeg. Yawg kwv no ces yawg khwv rau, muab hais ces lawv plaub leeg peb yog cuaj leeg los yog. Yog li ko ces nej coob kawg nyob hauv lub tsev no yog. Neb ho xav tias yog li cov neeg los no ces txawm tuaj teb chaws twg tuaj los neb yeej pab zawm tag nrho yom. Txaus siab tsis hais cov niam cov txiv nyob teb chaws no los yog nyob txawv teb chaws rau xws li tim Meskas ub no los wb yeej zawm, kuj muaj cov uas nyob rau sab Thaib teb lawv kuj tuaj zawm zawm ntawm wb thiab. Ho cov sab teb chaws Meskas no lawv kuj los zawm zawm ntawm wb coob leej thiab mas. Yog no peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa yog nej twb pom ob tug hluas no pem tas txoj kev nrhiav noj nrhiav haus kuj yog ib qho nyuaj kawg rau nkawd thiab, tab sis nkawd yeej siv zog kawg thiab yom. Ces zoo li peb cov twb tseem pom pom kev no khov kho no los txoj kev nrhiav noj nrhiav haus peb twb tseem tsis muaj lub peev xwm li kawg. Ces yog leej twg ho hlub tshua txog no los ho pab nruas puav los pub rau nkawd los nqa tes ua tsaug rau nej sawv daws na, vim rau nkawd txoj kev nrhiav noj nrhiav haus ces tes taw yeej zoo tiag tab sis ob lub qhov muag kuj ho tsis pom. Ces kuj yog ib qho uas nyuaj siab thiab yeej yog ib qho hais tias hlub tshua txog nkawd thiab. Es yog leej twg nyob deb nyob ze txawm nyob rau teb chaws Amelikas, nyob rau Fab Kis, Australia, nyob rau Nplog teb no los yog leej twg ho pom tawm no los sau nkawd tus xov tooj na, sau nkawd tus xov tooj ho tuaj pab nkawd thiab. Es txawm nej hlub tshua txog ho yuav me ntsis khoom tuaj pub nkawd los nqa tes ua tsaug. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej txhua txhua tus thiab na. Neb, koj niam tsawg xyoo lawm? Kuv niam muaj 60 tawm yuav txog 70 xyoo ntawd lawm. Ces niaj hnub no ces yeej muaj muaj mob kawg li, laus lawm ces thaum nyob nws kuj nyob nws, tab sis thaum huab cua hloov ces yog cia li yuav mob ces tib pliag ntshis xwb ces twb sawv tsis taus los muaj. Ces no tseem tau ob hnub dhau los no tseem ua ua npaws ces cov niag kwv lawv kuj, kuv los yus tsis pom kev thiab ces lawv cia li tuaj muab tos mus kuaj muam thiab muab tos mus nyob nram tsev lawm. Ces kuj tshuav kuv thiab cov niag me nyuam rau tus kwv peb. Koj tias koj muaj tsawg tus me nyuam no? Kuv muaj peb tug. Muaj peb tug, tam sim no peb tus me nyuam puav leej nrog koj nyob no yom? Puav leej nrog kuv nyob. Ces tshuav koj tus kwv thiab koj niam thiab nej tsib leeg. Tus hluas koj hu cas no tsis nco qab koj npe? Xais no. Xais, xeem Lauj. Lub neej nyob txom nyem ces kuj tau tuaj nyob zuaj ib ce li no rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus thiab mas. Yog tias leej twg ho xav zuaj ib ce no los ho los ntawm wb no tau, wb yeej txaus siab pab lub siab dawb paug kom nej tus mob zoo rau nej thiab. Zuaj kom kawg wb siab wb ntsws no mas. Wb yeej pab kom txaus siab hlo. Wb pab nej los nej ho pab wb thiab. Vim rau qhov tias wb txoj kev khwv noj khwv haus ces hnub muaj kuj muaj, hnub tsis muaj los wb kuj tsis tau noj tsis tau haus lawm thiab. Ces muab hais kiag tias khwv nyiaj wb tsis pom kev ces wb yeej khwv nyiaj los rau yus lub cuab yim neej ces yeej khwv nyuaj, yus lub cuab lub yig ces yeej txom nyem txawv tshaj luag lwm leej lwm tus lub thiab. Yus los yog ib tug uas mus kawm zuaj los no los ua li hais ntawd tsis nyob rau tom nroog thiab ces nyob qhov no thiab ces kuj yog ib qho uas tsis tshua muaj neeg coob thiab yom. Ces hnub muaj kuj muaj, hnub tsis muaj los kuj qhaj txog ob hnub peb hnub tsis laib nyiaj thiab no ces tej thaum twb tu roj ntsev peeb nuam tsis tau noj thiab. Ces yog tias leej twg ho xav tias muaj lub siab dawb es xav tias hlub wb no los tsis hais nyob sab Amelikas, Australia tej los yog nej los txog ntawm teb chaws Nplog no no ces nej ho los txhawb nqa wb thiab los zuaj ntawm wb thiab, ho los pab pab wb thiab kom wb ho muaj txoj hau kev khwv noj mus lawm yav tom ntej yug wb tej poj niam me tub me nyuam, yug tej niam tej txiv. Vim rau qhov tias tej niam tej txiv lawv laus laus lawm lawv khwv tsis tau noj lawm ces ua li ntawd lawv nrog yus nyob los yus tsis pom kev thiab ces yus kuj khwv hnub no hnub hmo no hmo no thiab ces yus kuj txom nyem thiab. Ces tej niam tej txiv lawv los lawv ib txwm ua lub neej nyob toj siab lawv txom txom nyem thiab ces lawv pab tsis tau yus no mas. Ces txhua txhua yam ntawm yus lub khaub quas ces yog yus ib leeg. Yus leeg xwb. Ces ua li ntawd, yog leej twg ho xav tias yuav los pab wb no los hu rau ntawm kuv tus lej xov tooj 76854552, 76854552 no. Ces ua li ntawd wb yeej txhais txhua lub sij hawm thiab yog hu los nrog wb tham los tau. Ho leej twg ho muaj lub siab dawb paug ho xav tias yuav muab dej siab dej ntsws pab rau wb no los li ntawd wb yeej zoo siab nqa tes ua sawv daws tsaug thiab foom koob hmoov, thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau txhua leej txhua tus kom noj qab nyob zoo thiab tau txais koob hmoov zoo xwb. Koj ne, koj tus xov tooj ne? Kuv tus npawb ces nws kuj yog 22433986. Ces tus npawb no ces yog tias hu WhatsApp los yeej tau ib yam nkaus. Yog tias tej niam tej txiv ho xav hu los txhawb siab los yog los nrog tham no los ua li nug txog tej kab mob kev nkeeg li ntawd los yeej tau tib si. Ua li yog nug txog qhov wb paub ces yeej qhia tau. Piv txwv hais tias yog muaj lawv tus hais tias kuv mob qhov no ua li no kuv los ne, nej puas xav tias nej pab tau los neb xav maj qhia tau hais tias ok yog koj mob qhov no, wb ho yuav ua li wb ua tau kom pab seb puas tau koj ho puas zoo me ntsis, wb yuav ua kom tau li wb lub peev xwm rau koj no yog. Laib mas ib yam tias lawv ces ua li nws kuj muaj ntau ntau kab li tiam sis mas yeej nrog wb tham laib tham laib ua li qhov tseem ceeb ces yog tias nws los ces wb xuas ces wb thiaj paub thiab. Pw xav nws tus mob nws los lawm ces los txog wb ces nws los pw xav txog nws tus mob rau wb, nws los piav nws tus mob rau wb ces wb yeej yuav pab tau li qhov uas wb ib txwm mus kawm los pab sawv daws yom. Ces yog tias leej twg ho muaj mob duav, xws li mas cov nyob sab Amelikas yom, lawv pheej nyiam nyiam mob tsauj tej na yom. Ces li ntawd mob tsauj tej ces lawv kuj los los zuaj ntawm wb no ces wb kuj pab pab tau coob leej ntau tus, lawv rov qab lawm lawv kuj muaj qhov zoo siab thiab. Lawv kuj muaj qhov zoo siab rau wb lawm coob leej ntau tus thiab. Ua li ntawd wb nyob qhov no los muab los ib txhia nyob sab Amelikas ces lawv kuj sib qhia sib qhia ces lawv kuj paub paub wb thiab yom. Ces li ntawd txawm wb nyob rau hauv Nplog no los tsis hais Hmoob Nplog, Hmoob Amelikas, Hmoob Australia los lawv kheev los zuaj ntawm wb lawm ces lawv muaj tej txheeb tej ze los ces lawv kuj qhia qhia los zuaj ntawm wb tab sis mas tshwj xeeb xav kom tej niam tej txiv txhua leej txhua tus, cov muaj mob muaj nkeeg, cov laus cov hluas los kom los ces los txhawb nqa wb thiab. Rau qhov tias wb kuj xav nrog sawv daws tham thiab xav muaj txoj kev uas pw xam nrog txhua leej txhua tus thiab yom, kom wb thiaj muaj txoj hauv kev khwv noj khwv haus los yav tom ntej thiab. Ua txhua txhua lub as thiv los yog txhua txhua lub hlis kuv yuav tuaj xyuas nej, kuv yuav tuaj saib nej tab sis zaum no kuv tuaj kuv tsis muaj dab tsi na, kuv tsis muaj dab tsi, kuv tsis npaj yuav khoom dab tsi tuaj. Kuv muab me ntsis rau koj yuav dej los tuaj saib wb xwb ces wb twb zoo siab kawg li. Muab me ntsis rau nej yog yuav dej haus xwb, kuv tuaj kuv twb npaj tsis tau ib qho. Tsaug xwb tiag. Kuv twb npaj tsis tau nej dab tsi li. Tsuas yog tias koj tuaj saib wb, koj tuaj thaij thaij wb tso rau tej niam tej txiv los sawv daws tau saib kom lawv los txhawb nqa wb xwb ces wb ua koj tsaug kawg tiag. Lub hom phiaj kuv tuaj thaij neb no mas qhia meej meej hais tias qhov tseem ceeb peb ua neej nyob ces yeej xav kom tau qhov zoo xwb tab cas pes yog tsis tau lawm ces txoj kev pab neb yeej keej kawg li lawm. Kuv yuav thaij neb no mas tso rau hauv no mas kom uas peb tsoom Hmoob thoob lub qab ntuj khwb no paub txog hais tias ok neb txoj kev pab neeg, neb pab muaj zog npaum li cas, es leej twg muaj mob muaj nkeeg los muab yeem los rau neb ho pab no na. Kuv ces tam sim no ces muab hais los kuv kuj tseem txom nyem na, tam sim no kuv tab tom npaj ua ib lub tsev me me rau kuv nyob thiab yom, ces kuv yeej tseem txom nyem thiab. Xav thov ib lo lus me me rau tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nej sawv daws thiab. Nej txhob xav cas yog tias kuv tab tom npaj ua ib lub tsev me me rau kuv nyob nkaum tshav nkaum nag thiab ces li ntawd kuv tsis tau muaj lub tsev loj ib yam tus tij laug no nyob thiab ces kuv kuj xav tias yog nej siab dawb siab zoo thiab nej ho xav tias nej yuav pab no los nej ho pab me ntsis me ntsis rau kuv yuav daim puav xav ka xim coj los vov kuv lub tsev thiab. Kuv kuj tshuav ib lub me nyuam tsev me, kuv tab tom ua ib lub me nyuam tsev pheeb suab me nkaum tshav nkaum nag thiab. Ces li ntawd cia siab tias cov niam cov txiv nej txhua leej txhua tus pom lawm los nej kuj yuav tsis xav li cas, nej kuj yuav muaj lub siab dawb paug pab kuv ib yam li nej pab txhua leej txhua tus uas cov lawv nco nej txiaj ntsig thiab. Nej pab rau kuv los kuv yuav nco nej txiaj ntsig ib yam nkaus thiab. Ib qho lo lus zoo, ib lo lus zoo. Ib qho tseem ceeb mas yog kuv tuaj ntsia mas nej yeej yog ib tug keej heev. Ces kuv thiaj tias kuv tuaj thaij neb tso rau hauv no es kom sawv daws cov nyob deb nyob ze los ho uas pom lawm ces ho tuaj yuav muaj mob muaj nkeeg, mob tes taw ya tes ya taw, mob duav mob xub pwg los ho coj tuaj rau neb pab no. Es qhov kev sib pab ces lo lus ko yog ib lo lus tseem ceeb, yog tias peb tsoom Hmoob sawv daws nyob rau thoob plaws rau sab tim Meskas los Australia qhov twg, Fab Kis qhov twg los xij peem, yog hnov koj lo lus ho nqua hu txog ko, lawv tso neb xov tooj rau hauv lawm ces lawv yeej tiv tam neb. Tus muaj zoo, tus ho zoo siab pab dej siab dej ntsws los lawv hu los rau neb no. Leej twg ho muaj siab dawb siab zoo los hu, wb twb qhia npawb xov tooj lawm ces hu los thiab, li ntawd hu los rau wb tham. Tsis laib rau wb los hu rau koj tij los tau. Lawv tiv tam kuv tus Facebook los tau, ho kuv tus YouTube no hauv los lawv sau comment rau kuv mam li saib. Kuv yeej yuav qhia kuv tus rau hauv thiab, yog tias leej twg ho dab tsi tiv tam tsis tau ob tug hluas no los hu rau kuv tus na. Yog nej hu txawv teb chaws los ces yuav los nkag rau teb chaws Los Tsuas no ces yog 856 nej yeej paub os, ces 20 na. Ces 85620 tas ces kuv tus xov tooj kiag xwb yog 95630996. Rov qab hais dua ib zaug ntxiv, 95630996 na. Tus no yog WhatsApp xwb, nej hu WhatsApp xwb na. Muaj dab tsi nej xav pab dej siab los nej muab los rau tus tij no los tej zaum nws yeej yuav nqa tuaj txog nej no, nqa tuaj rau nej. Nej txhob poob siab, tus tij no ces kuj yog ib tug txheeb txheeb ze ze ntawm wb thiab yom, txheeb txheeb ze ze ntawm tus tij laug Hmoob Xyooj ntawm kuv ib sab no thiab. Li hais ntawd nws yeej yuav pab kom tau li uas qhov nws pab wb ntawd na. Cia siab rau, tso siab rau nws thiab na. Wb los yeej tso siab rau nws ib yam nkaus thiab, nws yuav tuaj thaij wb txhua txhua lub hli no los wb yeej txaus siab hais tias nws tuaj thaij wb rau nej saib kom nej thiaj pom tias wb txoj kev khwv noj khwv haus ne wb khwv noj khwv haus mus li cas na yom. Ces kuv yuav thaij ncig nej lub tsev no me ntsis hauv no na. Ces kuv coj nej sawv daws mus saib nkawd lub tsev no, lawv coob coob leej nyob los lawv yeej tu tau du lug li no na. Ces lawv yeej tu tau du lug zoo li no. Ces lawv kuj muaj rooj noj rooj haus, muaj rooj noj mov ntawm no complete li no thiab. Muas taus kuj muaj thiab. Me qaib los yeej yug no thiab, yeej tu du lug li, yeej tsis pub kom qaib muaj ib lub quav qaib nyob no. Ces txhuv thiab nplej nyob pawg lug no na. Sab nraum zoov los muab txham kiag tias sab nraum no los lawv cog pob kws thiab. Cov laus kuj cog tsob puav pob kws ntawm no, ntxooj nyem li no taug uas nim no sab phab ntsa no rau puag nrad lawm thiab. Ces kev noj kev haus nyob rau teb chaws no lawv yeej tu du lug, lawv yeej tu lawv lub vaj lub tsev no du lug thiab. Neb nyob no ces hnub no ces cov me nyuam tsis nyob tag ho tshuav neb ob leeg nyob hauv tsev xwb yom? Hnub no ces yog hnub vas thiv ces kuv tus niam tsev los ho mus tshawj tas thiab, nyob zov tsev. Kuv mus tom tshawj, kuv yeej ntsib koj tom tshawj tod ob peb zaug mas. Tom tshawj uas xib hwb Koob Meej lawv lub tshawj tod na. Kuv yeej ntsib koj tod thiab. Ok, ces zoo siab na, zoo siab tuaj sib ntsib neb li no es lwm lub hlis tej ntawd kuv mam rov tuaj ntsib neb dua na. Zoo siab uas koj tseem tuaj saib wb tas li. Muaj dab tsi los txhob tso wb tseg thiab ho tuaj saib. Yeej tsis tso, peb yog kwv tij neej tsa lawm. Nej txhob xav cas, kuv kuj tuaj thaij ob tug hluas me ntsis ntawm no ces peb ho sib ntsib li no. Lwm lub as thiv los yog lwm lub hlis peb mam sib ntsib dua, kuv tuaj tiv tam nkawd kev noj kev haus tab loj ntawm no thiab seb ob tug hluas ne nkawd txoj kev zawm neeg thiab txoj kev uas pab neeg kuj yog ib qho tseem ceeb heev li na es Ua tsaug rau nej na, cov caum ho pab uas nim no subscribe pub rau kuv thiab pab kuv like kuv share los yog pab share tawm na, es kom cov kwv tij neej tsa nyob deb nyob ze kom paub txog tias ob tug hluas muaj chaw nyob rau no qhov kev zawm neeg. Nkawd yeej muaj peb lub txaj, nej yeej pom tias peb lub txaj no yog peb lub txaj uas zawm neeg nkaus xwb na. Peb ho sib ntsib dua, muaj dab tsi nej ho sib tiv tam thiab nej tiv tam kuv na. Ok, li ntawd na.